El actor Richard Gere ha subido este viernes cargado de víveres al barco de Proactiva Open Arms, que tiene a bordo un total de 121 inmigrantes que buscan puerto seguro para desembarcar después de 8 días, según ha informado la ONG catalana en su cuenta de Twitter. Gere, que se ha unido a la tripulación del barco ataviado con una camiseta de la organización, ha llegado con un yate y una pancarta en la que se podía leer la frase "No estáis solos" en inglés. Las imágenes que ha publicado la organización muestran cómo el actor estadounidense ayuda a descargar frutas, verduras, pan y otros víveres, y también cómo muestra imágenes en su móvil a algunos migrantes. Ser padre no entiende de colores ni fronteras, ha afirmado la organización en un tuit. Gere ha subido al Open Arms acompañado del fundador de la entidad, Oscar Camps, y ha repartido comida a la tripulación y a los migrantes.